Oke, saat ini kita akan mencoba menyalakan mixer horizontal plus tutup ini. Oke, kita mulai. Nah, ini posisi sudah nyala. Nah, ini tutupnya putih bersih, namanya akrilik atau mika. Jadi produk ini sangat bagus untuk mixer powder. Nah, bisa dilihat dari atas ini. Coba kita buka. Nah, ini posisi terbuka sekarang. Oke, bisa ditutup lagi. Oke, jadi seperti ini. Nah, posisi buka tadi juga ada ininya seperti ini. Jadi kelihatan bagus. Oke, kalau kita tutup lagi ini seperti ini. Oke, ini untuk pegangan kalau memang posisi mau menuangkan bahan. Coba kita tuangkan dengan cara ini. Kita pelan-pelan